Ó arusur bái, ere ókkol, meherbani gorí saiyó, amattú añí arusur sóbudar buli no táidde bái, en buijjó né, arusur sóbudar noó. Eé hoóidde, arusur bái endore añáráttu request gorá foredde, kemottu dui zat manúic dóra forer. Ek zat óilde mouloi né, ar ek zat óilde fañs kelas dóra Orbitte fonná foijjé de. Kiyólla mouloi fáñti modorasat fori táikke né? Tuñí Bormit fonná foijjé de, NGO loi fori táikke. Ínottú Bormat zaibolla, Bormat dec azad goríbolla honó bába sinta nai. Social media mazé eto guzorodde. Fonzana dahái dahái, mosóit dahái dahái, modor, eddohana dahái ore. Bái, bái. Eddohana dahái, modorosa dahái dahái ore. Ú gorib donna hodún racon, racon, fujje endore hom gorí háwaiye base duwa. Kintu kucú fucá dola goille, modorosa dahái dahái magili ane. Aró bóle hoó de 500 tiya hom dile no loiyum, en hoito, en hoó. Endilla beci report asé. Mouloi ókkol magite gile hoó de 500 tiya diya foribo ek gorottú, hoó bóle. Kiyólla hoó de añára koumor hédmot goridde. Arusur bái endilla hoó foribo, endilla mouloi sai, NGO mazé ham goredde, sai sai dóri ore bogore gosa dito hoó. Kemot 10 lak manúic asé, fañs zon arus óile sibi dóri dóri félai no fare. Hé? Tuáñra baár mulukot así de, guru suda banadde, nunu bana, añára nunu kualadde, nunu banadde ítara. Ítara to Borma loi honó bába sinta nai. Tuñí hoó faro na, tuáñra? Ar to añár báiyor hotá añí hoóiddiya. Añár báiyor lai telefon goille, hoóile na, manúic mari félaile, ítara hoóde jahannamot zaibo, era jahad goitte gile en hoó. Buijjó na? Era jahad goitte za fore, Mogol ókkole ei dec en hoó. Buijjó na bái, añí? Ar jaáñ cúndor bái loi 1 gónta matamati di. Buijjó na? Ziín mouloi asé, ziín NGO mazé ham goré, ín dóri dóri loi zaiyóre, Mog bái ore gosa dito, ín de ekzon ore firi aibo. Cún cún gái ore baade añára social media mazé aró dui manúic dórer, aró dui zulum gorer. Ín kiyólla baade social media mazé duk gorí fucá hamai net soladde maincór net ín borbad dibolor bái asé. Kemottu aró dui manúic dóre hoiyé clip meherbani gorí ore nuaillo. Buijjó na? Are kemot ekdom munafek. Ekkene gori Alekine bolbala mikká óile Alekine to sáat dibo, ekkene Arusur bolbala mikká óile Arusur sáat dibo. Ín bukku are tin bar ek dui bar munafek. Ede honnú zat duhan no de, sur gori, sur gori. Borma military fúañti, Alekine fúañti, ítara fúañti zaiyóre cámil ódde, sáat dor goitte goribor fuain. Dun ere zaiyóre NGO mazé ham gorí fucá zoma goijjé, decóttu fucár mudal, tiyar mudale giyé, ínor fuain ere no zar. Báiyain, meherbani gorí gorí inore kemor mazé manúic marer, ín gorer, Arusuye zulum gorer, ín ikká ere nuainno. Bec gorí zulum gorer Arusuye. Tuáñrattu añára Ruáingga koumottu dinna bát kiri háiyi, azinna foóra zagói. Buijjó na? Hók zoma de kemor mazé tuáñra racon baáre ki dor beso? 1 kezi 40 tiya beso na? Tuáñrare añára ekkon 40 tiya dóri dim, 1 tiya hom dim, añárare beso. Ín olla bile hodin kelli tule nuáre no de hone ki? Añárare racon beci no de, añárare racon adá muli kini lor. Mane Alekine zulum gorer, índilla kelli tule no de ho. Añárattu Alekine tiya lor, NGO mazé ham gore de 1000 tiya dóri lor. Gór fisé 200 tiya dóri índilla kelli tule de no huno. Índilla bidi beci tule añárattu foóra giyé de niki? Hé? Engori Bormar mazé haçahaçi maramari dedde. Engori lorai goredde. Kemottu zendilla aiccé fuain índilla zai no fare. Zendilla dhol bani ar farai ai engori faraile ki osi dóribo niki? Bangladecor hókumote sói táikke niki? Arusu, Arusu, Arusu beci gom gorer. Bokku loi za Mog bagire gosá di gom óibo zai. Mari félai gom óibo Mog bagire. Kucú Mog bagire mari félai ar kucú ítara beci gom gorer. Buijjó na, ikká ai zaibo, zetara imandar asé, ítara ikká ai zaibo na, hók gorubo ai zaibo na. Zetara beiman asé, ítara beimanor mazé moriyóre jahannamot zaibo. Ere bái, 24 gónta Kemot zulum gorer, kemot zulum gorer, aijja 2020 kemot zulum gorer, kemot zulum gorer. Hotá ki bade ar kessú nai, kemot zulum gorer de ki 1000 maincé, 2 lak maincé zulum gorer na? Noóile fañs zone, 10 zone, 10 zone noóile 20,000 maincé dóri félai no fare? Endilla dóri ore baijje de hora asé. Há? Idin ekkán kele fúnibo hono hátiyar sára bóle, RSO bóle, RSO-r commander bóle fañs zon zaiyóre modorasa ekkánor mazé bóle meeting gore de, hoó tuáñrattú manúic diya foribo, no dile hoó tuáñra ere tái no fariba, tuáñrare zulum goijjum añára. Te ítara utu maincé ítara hátiyar sára giyé, ítara baijja baijja giyé, tuáñra kiyólla aiccó de hoó, tuáñra kiyólla aiccó de, kemor mazé ki zulum gorer de, ítara ar ene fare baijja giyé. Há? Are RSO ki gore, 10 lak manúic bekkún mari félai faribo niki? Allar waste meherbani gorí tuáñra kemor mazé manúic dóre, rin dóre, kelli fini kine re, tuáñra gurufor mazé, mojlisor mazé aniyóre oinno maincór matare hái no felaiyó. Matar fiyus borbad di no felaiyó, meherbani gorí Allar waste. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Óto bái, beci hoitó mone no hoóniya. Koumor hálot, Arkanor zobinor hálot de kiyóre, kemor hodi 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 kelli fere duñraiyóre maincór fiyus. Mog bagi di tong kobza goijjé de, endilla ekkán video tulile tuáñra suge deikkó niya, mal loi zaibálla goler de, manúic motorcycle laiyer de, mal loi zaibálla gorer de, endilla ekkán tuáñra video suge deikkó na. Há? Iín hodi koumore duka diyóre, iín kiyólla tuáñra social media mazé bái duñra forer de. Iín duñraile enta aró holla, añára net ottu tiya faiyum, social media ttu tiya faiyum, enta aró holla. Tuáñrattú video iín duñraiyóre faida ki óiye, ar ki buzó sai bái? Há? Ar boror mazé tura gori koum asé de bare gore, duniyar muúntu ballot case, ballot case or mazé lagaibálla kucíc goró de niki? Há? Ítara Mog bagi hoódde añára nemre logge bari thana cólla félai. Añárar koume hoódde, ere hoódde añára yá goli mal loibálla zaidde. Gari aiyér, mal bóri. Ó bazi ókkol, ibá koum ibá ki azadi no saá de, niki gulamir zindigi no saá de? Há? Iín ki goré de añára ibá kessú no failam. Zattú ham goró, tuáñra nizamot goró. Buzzó né? Ei social media mazé video ani ani, hoódde mal bóri, dui tarak loi giyé goi, Saudi Arab ttu giyé de goi, hoódde tarak gori solaiyóre hoódde, tarakor mazé hoódde sakka tó aba giyé de, dur mazé hoódde giyale solai giyé goi. Ó bazi ókkol, iín ken koumore tuáñra, ebbe, Borma hókumote hát diye Moge zeddúr zulum no goré, añára koume social media mazé duñraiyóre ki zulum goré mone hoó. Iín no tulile keén de bái? Iín tuliyóre tuáñra ki koumolla faida óibo de, ar tuáñra? Há? Ar hodin clip aniyóre hoódde areggúa clip goró, hoódde like goró. 2012 lóti, 12 lóti like gorí gorí ki gorí faijjó? Borma Arkanor mazé 6 lak maincóre tó basai faijjó na? Like gorí gorí óra. Duniyare zana zanai. Zattú ham goittó mone hoó, tará nizamot gorér, goréya gorér, baade mal doiya mal der, zan doiya zan der. Tuáñra húdu manúic ere social media mazé maincóre buka banai, buka banai, like goró, hoóde añára ehón goillí idea, hoóde ekkán hoóde sair fañs gira asé, ere hoóde, yá ekkán de ebe bura fori giyói, zan dahár ekkán de ebe bura fori giyói. Há? Yá ekkán de bura bura tora hóraf ói giyói ekkán. Ere saman hóre faibo? Duwa din gelom dahá zar, ere saman hóre faibo, ekkán bura bura, bura, bura sol dariye to gom zagat táke, bái, ai. Zenna bibi tuáñra dohór, yá ekkán bura sol de aró beci bála táke. Yá ekkán kiyór tana cúru óiye de? Kiyór nemer óiye de, ekkán nemer dile lage tuáñra sohóde zinis. Ere insán táibo né zaga ekkán mazé? Há? Ó bazi ókkol, tuáñra koumore bazi ókkol social media mazé honó bálai gorí no faille burai no goijjó. Tuáñra iín goijjó, Koum aró bicí luksanot fori zargói de. Gom odobbe no goré. Aró ARSO hodún manúic dóri loi zargói, ARSO hodún manúic dóri loi zargói. Yá ekkán. Ar hodún video or mazé hoó de like goró, like goró, hoó de bicí lekí. Yá ekkán. Ar hodún video tuli tuli diya, Arkanor zominottú. Hoó de manúic zargói diya. Hoó de añáre ekkán lafai lagi diya, hoó de mal dóri diya. Ó bái, engori tuáñra maincé mana goré de tuáñra no fúno naki? Eé? Moge idin tana se gele de hon zaga to tuáñra ekkán video diye de asé. Eé? Añára ki Mogor hóbor tobor no sai naki? Añára Mogor channel beci sai ó zodi. Añára Mogor media beci lela gori sai sai ore. Buijjó na? E kafer ottú de zedin Rohingya koume tal cúru goijjó, ín oinno koum ottú nai. E Rohingya koum ottú dahá zar diya. Ín ki no goi video nuaile keén de?